Keimami sa vakacabora taucoko vei kemuni na Kalou. Nodratou bula na daunisere, na iyaya ni vakatagi, vei ira era vakayagataka. Sa kerea na ilumu na Kalou ena yakavi edaidai. Kua ni dua me dokai, kua ni dua me laveti, mo ni rokovi ka laveti duadua na Kalou. Au sa tu saqata taucoko kece ga na cakacaka vuni ni butobuto, na veiyalo cala kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni na tu vakatikitiki ena yakavi edaidai. Sa sega ni vanua donu, dodonu mo tiko kina eke ena yakavi oqo. Rogoca vakavinaka, ena yaca i Jisu, tu vagalala. Keimami na qarava na neimami Kalou ena yalo e galala kei na yalo e marautaka. Vucesa, vakawelewele, lomalomarua, biuta na itikotiko oqo. Biuta na loma ni vale oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me rokovi, me dokai na yacamuni na Kalou ena soqoni oqo. Jisu na isoro donu ka iVakabula. Worship. Au sa qoroqoroga ni rawa meu mauloma ni tamata dau caka. Au kurabuita galu. Au kurabuita galu, au sa qoroqoroga ni rawa meu mauloma ni tamata dau caka. A ka qoroi o. A ka qoroi, a ka dokai, au na seretaka. Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, o. Imanueli. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere. Ko kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, e. Imanueli. Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere. Ko kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu, io. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya na Tamada cecere, e vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya na Tamada cecere, e vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, e o. Imanueli. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere. Ko kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Dua tale, rai ga vei Jisu, io. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya na Tamada cecere, e vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, io. Imanueli. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai, ko waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kalou qaqa, io. Kalou qaqa. Kalou qaqa, tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou Jiova. E Kalou qaqa. Kalou qaqa, Kalou qaqa, tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou Jiova. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Kalou qaqa, tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou Jiova. Kalou qaqa. Kalou qaqa. Jisu. Kalou qaqa, tudei kaukauwa na ligamuni, Kalou Jiova. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale ni na meda kailaki. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale ni na meda kailaki. Siga ni vua. Siga ni vuabale ni na vakarautaki kina noda ivotavota. siga ni vuabale. Mai vua na Tamada. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kaya. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale. Sa vuabale dina meda kailaki vua. Na yaca rui tale. Na yacamuni. Haleluya. Yaca rui tale. Na yaca rui tale. Haleluya, na yacamuni. Na yacamuni. Dina ka dei, io. Dina ka dei. Na yacamuni, Jisu. Yaca rui tale, io. Na yaca rui tale. Yacamuni Jisu. Na yacamuni. E dina ka dei, io. Dina ka dei. Na yacamuni. Dua tale na yaca rui tale, Jisu. Na yaca rui tale. Yacamuni Jisu. Na yacamuni. Dina ka dei. Na yacamuni. Kena iotioti. Yaca rui tale, io. Na yaca rui tale. Yacamuni Jisu. Na yacamuni. Dina ka dei, io. Dina ka dei. Na yacamuni, Jisu. E kilikili, e kilikili me rokovi ko Jisu. Sa dodonu ni Jisu. Vakadua tale. Cecere, Jisu. Glory. Io. Oh, hallelujah. Aleluya. Taura tale nomu idabedabe ena yakavi ni siga edaidai. Jiova na neimami Kalou, keimami lolou vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou ena yakavi nikua. Keimami doka ka laveta ka vakaqoroqoroya na yacamuni. Ratou mai seretaka na matasere, keimami laga vata ena yakavi nikua. Na yacamuni me dokai, me rokovi, me qoroi. Sega ni dua tale na Kalou e tautauvata kei kemuni. Kemuni na Oliva, Turaga, kei na Omeka. Kemuni na vatu, na yavu. Kemuni Turaga na yakavi ni siga edaidai. Ko ni vakayacora na veika ga o ni rawa ni vakayacora. Ni nomuni na vuravura kei na veika kece sa tu kina. Keimami rokovi kemuni ena yau oqo ena sere kei na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na yakavi vinaka oqo. Vinaka vakalevu nodra bula era tiko rawa i valenilotu ena yakavi nikua. Kei ira era vakarorogo tiko mai ena duidui ni vanua era vakarorogo tiko mai kina. Keimami sa duavata ena vakavinavinaka ena bogi nikua Turaga. Ni vaqo na kena irairai. Keimami vakatusa ni keimami dau lekata na veika ko ni savasava kina na Kalou. Keimami kerea mo ni vosoti keimami. Levu na ka keimami vakayacora, keimami vakacalakataka e matamuni Turaga. Ni lomani keimami ena yakavi edaidai. Keimami lako mai ena yalo e lokomi kei na yalo e nuinui ni keimami na mai sotavi kemuni ena yakavi oqo. Turaga, vinaka vakalevu sara na veimatavuvale vakadudua era sasaga mai. Rawa ni keimami mai tiko vakalewelevu ena yakavi oqo me keimami mai qaravi kemuni. Keimami marau ka kalougata ni oba vakaoba era sa liu yani ena veimama ni siga oqo vei keimami na valenibula. Rawa ni keimami mai marautaki kemuni tiko ena yakavi edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi kei na nomuni veivakalougatataki. Keimami na sega ni dau guilecava me keimami na vosa vinakataka na yacamuni. Jisu na isoro donu ka iVakabula. Amen. Vakacobocobataka mada ga na Kalou ena yakavi nikua. Ke rawa tale mada ga ni ratou laga na matasere dua na sere. Dabe toka ga e ra. Biuta vata na ligamu. Sau mai, laga mai vata kei ratou ena yakavi edaidai, e? Aleluya. Sega tale ni dua na yaca. Tautauvata na yaca i Jisu. Mai lomalagi. Mai lomalagi e cake. Vuravura. Se ki vuravura e cake. Io. Sa uasivia na yaca kece ga. Sa uasivia. Sa uasivia na yaca kece ga. Sa uasivia na yaca kece ga. Mai lomalagi. Se vavia, e rogorogo vinaka ya, e? E veisereki o Jisu. Sega ni veisereki na ka e daru taukena, sega ni veisereki na veika o rawata, e vinaka kece ya. Ia mai na boto ni yaloda e loma eda vakadinadinataka. E levu ra tukuni yalotaka tiko na vuli ena 4 na kaloko. Na nona veisereki na Kalou. Praise the Lord. Tamata sagasaga idredre, ko oqo e rauti koya ga na dali kei na sinucodo. Ia na Kalou qai veisereki. Come on, tucake vata kei au, tucake vata kei au, worship. Come on, worship team, lako tale. Matanataka toka mai ra qori, meu raici iko. Hallelujah. Veisereki, veisereki o Jisu. Hallelujah. Yo. Glory. Sa sereki au na yaca i Jisu. Uasivia. Uasivia. Lako mai, lako mai. Lako mai ena nomu vakabauta kei na nomu vakavinavinakataka na Kalou. Sa uasivia na yaca kece ga. Mai lomalagi. Mai lomalagi e cake se ki vuravura e cake. Sa uasivia na yaca kece ga. Na yaca cecere. Koya veisereki, veivakalagalaga. Glory. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Hallelujah. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca cecere. Hallelujah. Na yaca au gadreva. Glory. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Emeni. Taura tale na nomu idabedabe ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara na sere, na vakavinavinaka ena yakavi ni Siga Tabu edaidai. Da sa mai vakadromuca tale tiko na kena matanisiga. Emeni. Da marau, da vakavinavinakataka na Kalou, e? Sa taura na gauna vinaka oqo meu sa veikidavaki kina. Da na vakarorogo dua na special mai vei iratou na Men's Fellowship. Sa uqeti tiko o ratou na turaga me ratou lagasere. Sa mani kau cake mai na kena itukutuku, sa vakaiotaki. Sega tale ni boseri, sa vakaiotaki sara ga ni ratou na lagasere na yakavi nikua. Sa kidavaka na ilumuti ni Kalou rau dabe toka e yasaqu imawi. Da vakasausautaka na Kalou. Vakasausau mai ra qori. Se rogo lailai tiko vei au na vakasausau ya. Aleluya. Vinaka vakalevu. Keitou na tamata ni Kalou eratou dabe tiko ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu na nona veivuke na Kalou ena nodratou bula. Rawa ni ratou tiko rawa ena yakavi edai. Meda mai tiko na isoqosoqo lotu, meda mai qaravi Kalou vata ena yakavi nikua. Nodratou dui matavuvale, tatala bilitaki lesu tu mai na gadi. Mai sa guilecava na vanua qai kina. Vale tale tukuni Vancouver. Vosoti au. Dua na vanua a lesu mai kina o koya mai Malevani. Na vanua ra dau veitau qai kina na ose, e? A lesu mai kina o koya. O koya sega ni lai veitau ose, a lako vakasarasara. Vacation. Sa lesu bula mai o koya. Da marautaka, da vakavinavinakataka. Keitou nanumi koya tiko na nona lewe ni cell group. Me veimaroroi na Kalou i waqavuka, lesu tale mai. A tiko rawa tale qo i Okaladi ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka na veivuke ni Kalou ki na nodra bula. Nodra tiko bula ena yakavi edai. Sa kidavaki kemuni na ivavakoso lewe ni lotu ena yakavi nikua, ni sa rui bulabula vinaka sara. Dina ni veiveisau tiko na draki. Kua ni complain taka na draki, o koya lewa tiko na draki, e? Io, iko ciqoma ga, dara mai na ka katakata, cakacakataki iko sara yani. Vakavinavinakataka ni o tiko na yakavi edaidai, noda yakavi ni veivakalotutaki, na yakavi ni Siga Tabu. Da marautaka ni da tiko vakalewelevu mai ra ya, me yaco sara mai cegu, i saqu mawi, saqu matau. Da vakavinavinaka niu raici kemuni tiko ni lagasere ena sereki. Au raici brother Waisea Luvenieli, koya dedeka sara tu ga vaqo na ligana. Oh, haleluya. E sega tale ni via vakataka tiko, e sega, koya dedeka sara tu ga. E vei au e vakaraitaka na nona sa lagata tu vua na Kalou na sere vakalomalagi. Ia au vakabauta ni o dedeka tiko na yalomu ena yakavi edai, e? Ia ni mata vinaka, ni bulabula vinaka. Vaka kina o ratou na noda matasere. Na vakasausautaki iratou mada ena yakavi nikua. Na nodratou liuliu kei ira vakadudua. Ra tiko rawa ena yakavi nikua. Eratou mai vakatarataka tiko na noda veiqaravi ena yakavi edaidai, da sa vakavinavinaka kina vakalevu sara vua na Kalou. Sega ni dua e yacova e dua na dredre ena siga e nanoa se macawa sa oti, me da mai wasivaka na siga, na bogi qo. Da marau ni yaco tiko na tauvimate, e normal tiko ya. Yaco tiko na veika dredre, e sa donu tiko ya. Sa kena vuravura da bula tu kina qo, da sa veinanumi tiko ena masu kei na veitalevi, na veisikovi ena veigauna eda bula voli tiko kina. Da vakavinavinakataka na nona veivakarautaki na Kalou. Sega tale ga ni guilecava meu vakavinavinakataka na kena samaki tiko na loma ni bai, vaka kina na loma ni vale ni noda sokalou. Vakavinavinakataki ira mada ga na marama, na tinada, ena nodra iyau, ena nodra mai tuva tiko na senikau. Rairai totoka me rawa ni mai vakarairai totokataka tiko na noda dabe ena yakavi edaidai. Da marautaka ya, da vakavinavinakataka ya. Sa ra mai tekivu curu tale i koronivuli na gone, da vakavinavinakataka na loloma ni Kalou, nona veivuke tiko ki vei keda, vakayarayarataki keda tiko ki na dua na vanua eda sa nanamaki kece tiko kina. Praise the Lord. E? Vakacava iko, namaka tiko mo na yaco i kea? Ia au sara, na inaki ga noqu qai tiko mai qo. Au dau moce na oti na vakasigalevu. Sa caka tiko na study, au sa sasaga mada ga yani. Da kau moce tu ga, au kedrua qai veisau cala, au sa liu sara. Koya vinaka vei au mo mai mate tu i loma qo, e. Ke lako na itukutuku na koro, koya mate tu i valenilotu, o mate vinaka. Vakasausautaki iko mada ena yakavi edaidai, na tiko rawa i valenilotu. Praise the Lord. Hallelujah. Rokovi, laveti na Kalou ena yakavi edai. Rau vakarau toka mai na media, ratou sa gole sara mai na turaga ni se rawa tiko ni ratou na mai lagasere. Brother Sai, gole cake mai kei Brother Te. Tou na mai lagasere rawa ena yakavi edai, kei ratou kece, o kerei rau na tamata ni Kalou. Na sere beka sa vakarau tiko ya. Tou na mai lagata ga ena nodatou special ena yakavi nikua. Turaga, gole cake sara mai ena bogi nikua. Meda na mai lagata rawa na noda sere ni da toso tiko yani ena noda veiqaravi ena yakavi nikua. Emeni. Praise the Lord. Au tuku yalo tiko vei ira na turaga na yakavi nikua. Au vinaka vei keimami na turaga na Karisito. Meu gusuki keimami tiko na gauna qoka. Au sa yacova mai na yabaki 72. Praise the Lord. Dua na gauna balavu, keirau a bula vata tu kei na turaga me yacova tu mai nikua. E? Amen. Da vakavinavinakataki ira vua na Kalou na loloma vei keda. Au via tukuni yalo tale ga vei keda nikua, dua na gauna. Teaching tiko Ratu na mataka nikua baleta na isulusulu. Rosataka na turaga na mai veiqaravi koya, e? Io. E dua na gauna ya. Bera ni lako i Viti o night. Bera ni lako i Viti ya. Au a sureta mai kina dua na turaga. Keirau sota mai Otau, ko keirau se veikilai makawa sara qo. Io, rairai kilai koya mai ko Joeli, Bill. Io, rau kilai koya, e? Au qai sureti koya mai dua na gauna. Au dau kilai tu ga o koya na bisikopo mai Viti na yacana, e? Au sureti tiko tu mai dua na lotu. Tukuna sara vaqo, okay, dua na lotu. Au vaqo, lai pick-taki iko mai nomu vale, noqu dau lako. Au lako lai pick-taki koya. Praise the Lord. Na isulu e daramaka o koya sa tarai au sara ga. Sa voleka sara mai, lista, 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 ni pick-taki iko. Au sa raica na isulu e daramaka o koya, dara tu mai dua na taurasi ni tereni. Au sa tu vei ira vaqo. Au sa vaqo, sega tale dua nomu taurasi vinaka tu mai rumu. Vaqo, sega. Sa vaqo so. Okay, lako mai, lako mai. Praise the Lord. Ia au kauti koya sara mai ke. Au dabe toka i ke o yau. Koya dabe toka sara qo. Veiliutaki ko Brother Marika. Praise the Lord. Au raica au kea na siga na level ni bula vakayalo. E? Vei ira na veiliutaki. Nodra digitaka na tamata me mai tu yalo. Au sa tarai au dua na batabata levu. Tuya. Tukuna o Joeli, lako mai me tu yalo. Au turaga levu. Na taurasi lekaleka. Sega ni tu cake. Tu cake me qai vosa tu me sega tu na kena yaga. Noqu dabe cake sa, ei, dabe, sa vale mo tu na mai dabe ra. Praise the Lord, man. Au sa kataka sara na ivakarau ni tukuna leka sa vaka me talanoa, e. So, turaga. Io, o tia sa lako koya, sega tale keirau sa tu me dua na gauna balavu. Ma au dau tiko i vale, dau vaqo, sa lako tu beka vei na turaga qo. Sa mate beka se cava. Au lako mai na macawa sa oti meu curu dua na sitoa meu lai sauma noqu livaliva. Sauma tu livaliva mai tu vaqo. A curu mai dua na turaga. Dua na turaga sa gera tu mai vaqo. Vaqo. Duri tu vaqo. Au rai tu vaqo, vakaraici koya tu vaqo. Bisikopo sara tu tu. Vaqo, Joe. Vaqo. Sa tu mai, nanuma sa mate. Vaqo, au sa dua noqu vale sa tiko mai Mount Wellington. Au sa vaqo vei koya, e cava mana tu na yavamu? Na vanua qo sa veve. Veve na vanua kea. Veve la, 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 la. Au sa vaqo, vakacava, daru lako tale i lotu dua na gauna. Daru qiri mada, daru qiri mada. Vaqo, qai qiri mai. Qai qiri mai, kevaka sa qai qiri mai vei au. Praise the Lord. Qo se gauna tiko ni neimami bula na gauna qo, e? Se da veitaratara, se bula tu na tamata. Dua ga a biuti keli ga na cauti. O koya sa tu qori qai nomuni na bula. E? Gauna qo meda lako da lai tukuni Karisito tiko vei ira. Au lai tukuna tu ga, au dau remind-taki koya tu ga na Turaga o Jisu Karisito. Dua na turaga, au dau remind-taki koya tu na Turaga o Jisu Karisito. E italatala tu nikua. Na dau matanitu vaka, dau curu yani vata kei Jone Sito. Ka lai tukuni yalo vei ira. Ia nikua sa talatala tu e dua nikua mai Ra, Christchurch. Vakavinavinaka tiko na Turaga, ni dau raici au tu vaqo ka. La? Ni raici tu vaqo ka, sa useful to the Lord long time ago. Levu na tamata sa kauta vei Jisu Karisito na bula. Vakalotutaki ira na noqu dau tukuni yalo tu vei ira. E? Qo sa dua tale na gauna qo, kemuni na generation sa lako tu mai qo. Au sa mai tukuni yalo tu qo na ka au a lako mai na vica na yabaki sa oti. Me vakalougatataki keda tiko na Turaga. Io, vinaka vakalevu, brother Sai. Taunaka tiko o koya vei keda na itaba sa da qai tiko qo. Da na qarauna tiko yani noda veiqaravi vua na Kalou, e? Ia, tukutuku dina ya, veivakasalataki tiko vei keda na sa qai tiko yani qo meda na qarauna noda veiwekani vata kei na Turaga. Garoroya, taqomaka, sa rogo tiko na domo ni parofisai valenilotu. Sa na bula ni nomu vakaristotaka e dua, Sa toka sara ga vei iko ena bogi nikua. Sa tiko na vakanuinui ni da na sega wale ga ni da na rogoca na tuku ni yalo ya. Na levu na lesoni ena biuta tiko e yaloda ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Se bera ga ni da na taura noda soli ena yakavi ni qo, mo na gone dabe koto kina, mo na lou, vakarautaka nomu soli ni na vakarau gole cake mai na taga me dua rawa noda masu ena yakavi edaidai. Tamai keimami, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai, ni rawa ni keimami na mai solia tale na veika o ni vakalougatataki keimami kina. Vei ira era soli mai online, vei ira era solia na taga ni soli, au sa masu ena yakavi edaidai, nodra ivurevure ni rawa ka Turaga, me ra na vakadinadinataka tiko ni yaga vakalevu na ka era mai solia vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, so era vaqara cakacaka, so era gadreva tiko na veika me ra rawata ka taukena. Ia nomuni vosa ena sega ni rawa ni na vakacala o yau. Me keimami na vakatovolei kemuni mada na Kalou, ni na qai dolava, o ni na qai sova. Ena kureitaki, ena sagai me vakasinaiti na taga, ena sega, ena vure tiko ga mai ena veika o ni na veivakalougatataki kina. Vinaka vakalevu na taga ni soli na Kalou, me na yaga ena nomuni cakacaka, ena nomuni matanitu koya keimami sa mai qarava. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Da dabe tiko ga i ra, worship team, au kerea ke rawa ni laga tale tiko dua na sere ena yakavi vinaka nikua. Rogorogo vinaka tiko na sere ena yakavi edai. Dabe toka ga i ra, laga tiko na sere. Dolava tale tiko ga na yalomu ena yakavi nikua. Dua ga na gauna oqo. Se sa vakila tiko mai ni sa takoso tiko lomalagi vei iko ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Da laga vata iratou na matasere. Sere vinaka vei keda, dabe toka ga i ra. Lako mai ena yakavi. Se rauni au meu qaqa. Rosi ni Saroni. Rosi ni Saroni. Noqu veika. Noqu veika kece ga. Vakayagataki au Turaga. Vakayagataki au Turaga. Dua sara ni laivi au. Ke tu dina na noqu itavi. Ke tu dina noqu itavi vei kemuni. Meu mani tawayaga sara beka. Meu mani tawayaga. Amen. Praise the Lord. E dredre na sala meu yalodina tu ga. Totoka vei keda na sere eda lagata. Au nanuma meu na vakadeitaki keda ena yakavi edaidai. Keda na vakarorogo tiko mai vei keda na dabe rawa. Vakacava na draki ni bula iko lako curuma? Vakacava na veika e cavuta o vuravura? Vakacava na ka eratou tukuna mai vale vei iko? Sa sega beka na betemu se na kemu yaga? Sa sega beka ni dua na ka o vakainaki tu kina na nomu bula? Ni vakabauta na sere oqo e vunau tiko vei iko. Na wekaqu o vakarorogo tiko mai, se iko na qai lai rogoca, se iko dabe ena bogi edaidai valenilotu. Ke dredre na sala meu yalodina tiko ga. Dua na vuravura da bula tiko kina oqo sa rui vuravura bolebole vei keda. Levu na veika e dredre e yaco vei keda. Lelevu era kukunataki ira, nodra sega ni kila me ra kauta evei nodra leqa. Lelevu era vakacalakataka nodra bula vinaka, ni ra sega tu ga ni kila e vei na vanua me ra kauta kina nodra gagadre kei na veika me vakacegui ira. Ia au vakavinavinaka ena sere eda lagata ena yakavi nikua. Ke dredre na sala, meu na yalodina tu ga. Ke dua na nomu gagadre ena yakavi nikua, Turaga, ni vakayagataki au tiko ga ena ka o ni sa vakayagataki au tiko kina. Ka sa ra ga o cakava tiko qori, qori na veivakayagataki ni Kalou ena nomu bula. Kua ni beca, kua ni taura vakamamada, kua ni tukuna, Turaga, sa rui dede vei au, sa rui sega ni yaco, sa sega, sega, sega. Rogoca vakavinaka. Ke dredre na sala, meu na yalodina tiko ga. Vosota tiko na ilakolako qori na wekaqu, vosota tiko na ilakolako qori cauravou, na gone yalewa, vosota tiko na ilakolako qori vada kei na yada ena bogi ni siga edaidai. E dua ga na vanua qori drau na sota kina kei koya eda vakacacavutaka tiko ena noda sere ena yakavi vinaka nikua. Vukei keda kina na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au kerea sara na porokaramu ena macawa mai qo e rawa ni vakaraitaki rawa vei keda, vei rau na tabana mai ra ena yakavi nikua. Na itukutuku ni macawa mai qo meda na vakananumi kina, da na lotu ga i ke ena mataka, ena Siga Tabu. Yakavi da na lai lotu i Manurewa. Donu vinaka ya. Na vo ni kai veika tale o via taroga tiko baleta au na vakaligaliga na gauna, suka na lotu, tarogi iratou na italatala. Praise the Lord. Se dua na transport e veikau, tarogi iratou, kua ni tarogi au. Au sa vakanuinui na veika kece me baleta na ilakolako sobu i Manurewa, qai tarogi iratou na qase ni lotu veiliutaki ena yakavi vinaka nikua. Na veika sa taba tiko ya, au sa vakanuinui na papaloloa ni o bile ni katuba toka e Samawi, lai vakawilika. Kua ni caqu ga vaka na tamata waraka na train. Rawa lai vakawilika so na ka yaga toka ya, me rawa ni o kua tale ni dau taro vakalevu, e? Ia, vakawilika qai o qai, na tikidua sara tiko ya, rawa ni kauta yani, kua ni kauta vakalevu, o cei so me lai wilika. Ia, au sa wilika oti ga, rawa ni mai vakadavora tale ni so tale ga e vinakata, e? Koya tiko beka ga na ka e vinakati meda na vakananumi kina vakaisoqosoqo lotu. Au lomani kemuni nomuni vakasaravi au tiko mai. Au marautaka nomu raici au tiko mai. Rawa mada ga ni da lululu, e? Tu cake vata tale kei au, emeni. Vosota vata kei au, emeni. Tu cake, lululu. Ni waraki toka me tune na qita, lululu mada qai o cawiri. Cawiri wavoki sara. Rua, tolu, va, lima, ono, qai mai dabe. Ena yakavi vinaka edai, e? Na Ratu. Saka tale na nomuni loloma. Talei. Saka tale. Io. vata iratou na matasere. Toso tiko lululu. Lagata mai na sere. Ka tale i vei au. Veisiga veibogi, veisiga veibogi, au vakila na nomuni loloma. Na cila ni vula, na kalokalo e serautu. Na mudre ni lagi, na wai ni gunu meu gunuma. Sa ka tale i vei au na nomuni lewa. Veisiga veibogi, veisiga veibogi, au vakila na nomuni loloma. Sere vinaka, au kerea meda na laga vata iratou na matasere. Aleluya. Kalokalo e serautu. Na mudre ni lagi, na wai ni gunu meu gunuma. Sa ka tale i vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Na nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Oh, hallelujah. Nomuni loloma e vuavale noqu Turaga Jisu. Mai na idavodavo ni tauvimate, yasa ni bulubulu. Sa ka talei. Veivakabulai na Kalou. Hallelujah. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma. Na nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei. Talei. Na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Emeni. Taura tale na loma idabedabe ena yakavi ni siga edaidai. Emeni. Vinaka vakalevu sara na lavesere, na vakavinavinaka vua na Kalou. Sa vakarau solia na itutu tabu ena yakavi ni qo. Vakalevu tu vei keda na gauna meda na rogo ivunau kina ena yakavi edaidai. Da sa kidavaka na italatala, turaga italatala qase. Yakavi nikua, matai ni gauna au rogoca kina na yacana, na 2016, noqu vakarau qai mai valenilotu i ke. Au nanuma ni o koya e turaga ni Natuicake. Baleta na Lasaro, e? Au taroga mai vale, o koya e turaga ni Natuicake. Vaqo warai, kemudou vata mai sa na qori. Ui. Au sa qai mai raica ka, ui. Io, na yaca ya au kila e dua levu mai Natuicake. Sa kidavaki iko kemuni talatala ena yakavi edai. Biuta vata mada ga na ligamu, vakasausautaka na Kalou. Ena mai domo tiko ni Kalou vei keda ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Totoka. Emeni. Vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi edai. Da yaco vakalelevu tale mai nona vale. Meda veiqaravi vata kei na Kalou, e? Praise the Lord. Toka na noda ulutaga, marautaka tiko na Kalou mo vakacacabo tiko ena gauna ni nomu cakacaka. Vakavinavinaka lotu ga vua na Kalou. Sio mai ni kaila sara ke o tiko taudua. Baleta na sega ni Qo eda kila eda susu mai na lotu. Sa tiki ni gusuda na Jisu, vinaka vakalevu Turaga. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Era sa tagi tiko na wekadra na Jiu, o ira na Druze. O ira oqo na kawa nei Jefeta, ni kilai Jefeta e dua ga na luvena yalewa. Praise the Lord. Qai soli bula na gone yalewa ya, dua tiko na ivalavala vei ira na Jiu edai. Ira na gone yalewa ni yacova mai na yabaki 18, O na caba cake na ulunivanua mo na ilolo ka masu tu i kea. Vakavinavinakataka ni dua na yalewa e bole. Amen. Me isoro, me qaqa ga na matanitu. Aleluya. Sega ni ka vou vei ira na Jiu na bula e soli, cabori vua na Kalou. Ni o cakacaka tiko, vakacacabo tiko. Baleta au sega ni kila na cava o na sotava na siga oya. Kevaka o na sega ni vakacacabo tiko, o rawa ni o sotava na tagi. Sa duatani tale na beitaki na nomu tagi. Ia ni vakacacabo tiko. Tukuna na iVola Tabu, ni o sa tagi mai, o na kauta mai nomu vausilawa, o na mai teiteivaki, o na lesu ena mamarau, ena ceke ena veisiga, e. Koya e bibi kina ni da kakaburaki tiko ena yalo e tagi tiko vua na Kalou. Vakanuinuitaka tiko na vinaka kei na marau ena vakarau caka na Kalou vei iko, vei au ena siga edaidai. E ulutaga vinaka vei keda ena loma ni yabaki oqo. Vakananuma tiko na vakasama oqo, na vanua tiko kina i vale, na vanua ni cakacaka, ni o vodo tiko na lori. Kakua ni guilecava na vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta iko na sega ni kila na aua cava e tarava, e? Aua cava tarava. Taura tu dua na turaga, dua na nona itavitaki. Se qai vulica ga mai. Oti ya, dolava tu ga na katuba vaqo na nona vale. Qo ena bogi ga. Dolava tu na katuba na nona vale, da taura tu o koya na itavitaki vei na nona ka, vakaraica tiko na nona itavitaki. Sa curu mai dua na daubutako i loma ni vale. Curu ga mai o koya, gole sara vaqo na sitting room. Vakasamataka sara, sa, me rawa vacava ko sudu. Ia, nanuma o koya de ka dua ga vei iratou i vale se qai. A taura ina ko na itavitaki qo, qai tavutaki bi. Kila ko na tavutaki bi ko ra. Qai rau veiciburi katuba. Ko na bogi ga. Rau veiciburi katuba, qai veicici na turaga e matamata, na matamata ni o dolava mai, ni sogo mai, na gauna o sogota kina, e sa tasogo, vinakati sara na ki me dola kina. Qai cici vaqo na turaga ya. Mataqali matamata, mataqali bai vata vaqo vei keitou na ka. Qai cici vakabalavu vaqo. Qai muri vei koya ko na turaga qo. Na gauna ni kana ka me kona o koya va na moni tale ni kona ya. Sa ravi ki sunu o na matai ni tavitaki ya. Rava. E tau ga vakatolu va. A vakatadre cake sara o koya sa va na liwa liga taucoko tale vaqo cake. Da vakananuma tiko na ulutaga qo. Mo vakacacaba tiko. Praise the Lord, e? Vakacacaba tiko ni o cakacaka tiko. Koya sega ni vakacacabo mai. Praise the Lord. Mai vakatadre cake tale v loma ni matamata. Sega ni rawa ni qai rawa i tuba. Rau sa qai tale mai na ovisa, sa qai mai kau i tuba o koya. E? Kau i tuba. Na bula e vuravura edai sa vakadomobula na veika sa yaco tu. O na sega rawa ni dau ni o raica iko ni dua na tamata e rawa ni lomani iko. Na mataqali vakarau vaviavialevu voravora e yaco tu. Sa tu cake tu ga na marama va na nona, va na money machine. Tu cake tu ga money machine. Qai ga me dua na cauravou kali va na nona beki tai. Praise the Lord. Vakasamataka na mataqali ka. Sega ni rawa ni cakava o koya e dua na ka, sa rai tu ga o koya. Sa cici na turaga. Vinaka ni qai dua na cauravou tale cici takoso mai. E me kobukoboi koya va na sega ni gaunisala se dua, sa qai biuta o koya na beki ya, sa qai kau lesu tale beki va na marama. A qai vakasamataka, o raica tiko na tamata e butako tiko qo se qai. Tamata loaloa, tamata vulavula, tamata loaloa, tamata vulavula. Na roka ni bula ena siga edai sa kauta tiko mai vei keda e dua na vakanananu. Mo vakacacaba tiko ni o cakacaka tiko. Hallelujah, e? Tou kana ga na vakasigalevu ga qo, dua na ilawalawa cakacaka ni gaunisala, tou pave-taka tiko vaqo na gaunisala simede. Toka na nodratou vale laca, tiko vakatikitiki dua na nodratou drill. Na drill ya rawa ni veisau me oti me ivaro. Toka vakatikitiki vaqo. E rua na motoka qo, qai vinaka sara yani vakamalua sara tu ga na motoka, motoka damudamu vinaka. Ka levu. Sobu e dua vei rau, sobu ga e dua, sa ciciva sara ga na drill. Segai, ko ratou na ilala ratou cakacaka tiko ga, ratou cici ga mai. Koya na oti ga. Cici ga mai o ratou na ya, dua vei ratou kaba sara e dela ni motoka, qai voroka na iliuliu ni motoka ya. Dua vei ratou vodo tale mai va nodratou four wheel, qai cemuria, sa ratou qai ni coqa, a qai tao tu na motoka ya, sa qai mai na ovisa. Me qai mai vakacava. Na ivalavala ni bula sa yaco tu na siga edai, yalovinaka, vakacacaba tiko ni o kalawa tiko. Vakacacaba tiko ni o masu tiko, ni o cakacaka tiko. E nomu vale mada ga, nomu vale mada ga, kua ni weletaka na loma ni vale. Praise the Lord. Baleta o sega ni kila o iko na cava, na aua cava na yaco kina e dua na ka vei iko. Sa da tiko sara ena iotioti ni gauna, da raica na veika e yaco tiko ena vuravura siga edai, sa vakaraitaka tiko vei keda dua na gauna da sa yacova tiko oqo. Qo na gauna oqo ena rivarivabi kina na tamata ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ni o cuva vua na Kalou. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Au talanoataka tiko ga na Kalou ni valavala ni bula sa yaco tiko na siga edai. Sa sega ni okati na qase se na gone. se na cakacaka vinaka, se na cakacaka e gaunisala, se vei na vanua keimami tu kina na tamata, na itovo ni bula siga edai sa duatani na Kalou. Sa tukuna ga vei keimami ni sa voleka na gauna. Kaya na nomuni vosa, ko sa gumatua me ca, kitaka tiko ga na ca. Ko sa gumatua me vinaka, kitaka tiko na vinaka. Ko sa tiko rawa ena dela ni vale, kua tale ni sobu e ra me vaqara e dua na ka. Praise the Lord. Hallelujah. Keimami sa vakanuinui vei kemuni ni ko ni na vakayadrata na yalo i keimami ka vagolei keimami ki na veika o ni sa biuta tiko vei keimami, keimami vakananumi keimami tiko ena iqaiqai oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vakalasikata vei keimami na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni dra savasava e drodro mai Kalivari. Vinaka vakalevu na yalo e waraki kemuni ena bogi edaidai. Noqu masu me ra kana, me ra gunu, me ra vakasulumi, me ra vakalesui tiko ena marau, ena vakavinavinaka ena matamuni. Turaga, keimami sa gadreva na ilumu taucoko sara mai na daliga vakadua e vakarorogo vei au. Turaga, au gadreva na ilumu me rawa ni drodro yani na Kalou na nomuni lewa ena ilumu vakalomalagi. Tataraki na bula, maroroi na bula, liutaka na bula vakayalomarautaki keimami ena veisiga. Keimami masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Au wilika vei keda na vica na iVola Tabu ena mataka edai, ena yakavi edai. Au na qai kerea ratou tiko ga na media me ratou raica mai vei keda na Roma na wase e 13. Eda na tekivu raica ena yakavi edai ka vakaraica vua na veika e volai kina. Na qai gadreva meda vakamuria vakalailai. Au na qai kauta ga mai rua na turaga au gadreva me ivakaraitaki se sabolo bula eda sa bulataka tiko ena gauna oqo. Praise the Lord. Amen. Amen. Au sema na media. Vakarau ni da raica oqo. Amen. Sa tiko na media, right. Da wili taucoko sara na imatai ni tikina oqo, tikina e 11, wase e 13, tikina e 11, rua, tolu. Ia oqo ni da sa kila na gauna, ni sa gauna oqo mo dou yadra kina mai na moce, ni sa qai voleka na noda vakabulai. Sa yawa ena gauna ni noda vakabauta. E sa yawa sara na gauna ni vakabauta. Sa voleka na noda gauna ni vakabulai. Da raica tu, ko sega se vo tale vica na yabaki, sega ni o kila iko na yabaki. O daru, sega ni daru waraka tiko na tara ni vale. Kedaru sega ni daru waraka tiko na nodra qai taucoko mai na Isireli. Kedaru waraka tiko ga o kedaru na sauri wainimata. Praise the Lord. Ia, ena noda kau cake na isoqosoqo lotu, na rapture. Keda waraka o keda ya. Noda kau cake. Meda na ivakarautaki mai vua na Kalou ena gauna eda suka cake tale, ena suka tale mai kina. Koya e cavuta tu kina na vakasama oqo, ia oqo ni da sa kila na gauna. Praise the Lord. Dua na ivakatagi ni gauna au cavuta tiko vei keda. Praise the Lord. A lako yani dua na marama sa tu cake sara tu ga. A kena marama. Sa veiqeki tiko vaqo, sa tabaka roko koya na nona ka, sa qai rau mai na mia na ilavo. Se tu cake tu ga o koya, se vakaraici tu ga o koya na ilavo, sa biligi koya tale dua na marama. Taura mai taucoko na ilavo, qai tale. A raica tu mada. Sega ni vosa o koya na marama, sa vaka tu ga, o. A dua na ka vakaloloma. Sega ni laurai tale na yalo ni veiloloma. Sa laurai sara ga na yalo ni kocokoco ena siga edai. Sa vakaraitaki sara tu ga na bula, e sega ni vinaka. Praise the Lord. Meda qaqarauni kina ena mata ni Kalou. Au tiko mai GI, au a sa cavuta oti dua na gauna, vica na yabaki sa oti. Au tiko mai GI, au qai mai na masini GI. Au raica dua na yau, mai na vinakata sara, au kauta mai na kesi va na masini. Au qai ni vaqo. Masini ya e sinai vutuvutu sara tu ga vaqo na kesi ni lavo. Ko na turaga keirau sota vata sa qai muri sara, sa qai sa varau takoso va na gaunisala me qai tai. Au sa qai kaluvi koya yani. Kaluvi koya yani, sa qai raica mai o koya. Au vaqo, nomuni lavo qo. Qai virai koya, koya vatara vaqo na taga. Sa kauaitaka ga o koya na nona statement, sa sega ni kauaitaka na ilavo e tabaka mai. Praise the Lord, e? Ia kevaka e dua na tamata a qara, vaqara ilavo tiko ni vaya me nanuma, sa qai sara. A qai sara ni wili noti taucoko ya. E, toro mo koya. Sa vakavinavinaka vei au. Veika, turaga, ko sara ni lavo. Au turaga, okay, me cakava nomu, me vaqara nomu ilavo. Me vukei keda kina na Kalou, ni da sa kila tiko na gauna oqo. Praise the Lord. Kevaka o sa kila na gauna, kena ibalebale mo yadra. Praise the Lord, e? Yadra vakavinavinaka, vakamamasu tiko vua na Kalou ena gauna ni nomu cakacaka. Se o tavuteke tiko mai vale, se o vakasaqa tiko mai vale, se o savasava tiko mai vale, se o draiva tiko ena motoka, ena vei na vanua tiko kina, vakarautaki iko tiko. Baleta kevaka tagi na davui, na vanua ga o tu kina mo sa qai kina. Praise the Lord, e? O na sega ni qai vaqo, o qai, e vei o ta. Sega, sega, sega. Eda dui kauti keda sara ga ena bula oqo. Praise the Lord. Ko sa bibi kina mo vakavakarau tiko ena bula oqo. Kua ni o wele, ni o sa kila tiko na gauna. Hallelujah. Ni o sa kila tiko na gauna mo qarauni iko vinaka ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa vaka ga ya, ni sa gauna oqo mo dou yadra kina mai na moce. Na Kalou sa raica tiko, sa levu na gauna ni moce. Sa lailai na gauna ni noda masu. Praise the Lord. Qai batabata tale tiko na gauna draki. Sa na vaqo, Jisu, vosoti au. So na gauna vaya na noda tovo ni masu, e? Sa sega ni vinakata ga mada ga mo tucake. Hallelujah. Ia vakacava ni o vakavosoti au, qai lutu nomu moce. Sa tagi na davui vei ira era rogo tiko. Praise the Lord. Yadra tiko na yalomu. Ni da sa kila tiko. Praise the Lord. De yadra mai na moce. Sa levu na gauna ni moce o keda na tamata lotu ni siga edai. Sa lailai na noda vakararavi, noda vakanananu ki vua na Kalou, ko e vakarautaka tiko na noda bula ni siga edai. Sega ni vinakata na Kalou me dua me rusa, me da yacova kece ga na veivutuni kei na bula tawamudu. Hallelujah. Koya e vinakati kina me da vakavulica na yaloda, me kakua ni da masu. Na ulutaga biu tiko vei keda, mo vakamamasu tiko. Praise the Lord. Se mo vakacacabo tiko ni o cakacaka tiko. Na vakavinavinaka vua na Kalou me kakua ni mudu. Nomu cakacaka tiko vua na Kalou kei nomu cakacaka vua na nomu kabani se vua na dua tale na, me cava tale o cakacaka kina. Rogoca vinaka, e rau tautauvata, sega ni rawa ni wasea e dua na ka i kea. Hallelujah. Sega ni rawa ni wasea o iko, qo noqu cakacaka, qo noqu cakacaka. Praise the Lord. Sega vakadua. Au a tukuni yalotaki kina na noqu boso na nona tukuna vei au e dua na vosa. Dua na vaqo kaya vei au. Sa kila o yau, Lasaro, Les, ko dau kacivi ga Les. Au sega vakadua na tamata se veisautaka na yaloqu. But you have changed my mind. Au sega ni vakabauta au na tamata loloa. E a nona vosa vei au, sega ni vakabauta na tamata loloa. Io, iko sa veisautaka sara noqu vakasama na itovo ni nomu cakacaka. Baleta cava? Ni da vakacacabo tiko. E cavu ga ya, baleta ni o vakacacabo tiko. Sa ra sake taucoko na tini sake, sa volitaki na kabani, sa volitaki tolu nona laboratory volitaka. Sa ra vakavolitaki taucoko, sa o koya ga o yau, keirau sa na itutu rua tu ga. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou. Qai taroga o koya, na gauna cava o lotu kina o iko? Vaqo, au se lotu mai Viti. O, sa rauta. A tukuna vei au. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa kila ni o cakacaka tiko, vakacacabo tiko, tamata tale ga e raici iko tiko. Iko sega ni tukuna vei ira, o yau ka, yau ka, sega, e dua e via kila ya. Nomu kilai baleta ni o vakanadaku e volai dakumu o Jisu. Na ivola i Karisito e volai tiko vei iko. Hallelujah. Eda raica kina na Kalou oqo ena vakadinadinataki koya tiko ga, vakataki koya vei iko. Iko sara ga na ivakadinadina i Karisito. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sega ni o ratou na ivakadinadina i Jiova, o iko sara ga na ivakadinadina. Hallelujah. Me au a vakadinadina i Jiova liu o yau. Praise the Lord. Praise the Lord, e? Kena dau ni qai na vale. Hallelujah. Plan na veika taucoko. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Raica na ka e vakarautaka ni sa qai voleka na noda vakabulai. E? Sa voleka sara na noda vakabulai. Sa yawa na gauna eda tekivu mai kina. Sa yawa sara. Sa yabaki vica qo na nomu rua ga qai Kalou, 20, 30. Da vakavinavinaka vua na Kalou. E au qai yabaki 50, sa vakarau mai qo yabaki 50. Na noqu, ni rau bula vakawati, ni rau bula vakawati, e time-taka sara ga na noqu vakabulai o yau. Au na gauna ga vakabulai kina, ka taucoko sara ga au sa vakanadakuya. Praise the Lord. Sega tale ni vinakata tale meu lesuva tale e dua na bula ya. Mai na siga oya me yacova na siga edai au sa kalawa tiko ga e liu. Baleta cava? Niu raica na veika vinaka e tiko e liu. Tukuna o Mosese na nona bula ni sa raici koya o ira na tamata era tukuna mai, Mosese, ko dodonu mo tu mai na palace mo qaravi. Tukuna o koya, sa ka wale vei au niu sa raica tiko e dua na ka e kacivi au kina na Kalou. Praise the Lord, e? Sa dei na noda ni da vakaraica tiko e dua na ka e kacivi keda kina na Kalou. Koya e tawamudu, koya da veika kece da cakava tu oqo, vakalalai wale ga qo sa yali. Na ilavo ena koro mai, na kakana vinaka ena leca mai, na vale, na ka taucoko, motoka ena leca mai. O na o iko ga vata kei na Kalou. Hallelujah. Koya eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena siga nidai. Au mo vodo mada ga na messages. Au kaya, na cava na betena vei iko mo vodo na message? Matai, au sega mada ga ni kila na draiva. Keu sa mate o yau edai, o cei qai volitaka na message? O cei na qai draivataka na message? Praise the Lord. Hallelujah. Bau dua mada ga na basikeli. O, me vukei keda na Kalou. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou, e? Da vakavinavinaka vua na Turaga ni da bula vata kei na Kalou ena ivakataotioti ni oqo. Rogoca vinaka tiko, sa yawa na noda vakabulai, sa voleka sara na Karisito. Ena veika mo nanuma tiko, na vuna ya e basika tiko kina na ulutaga oqo. Me da masu tiko, me da vakacacabo tiko ni da cakacaka tiko. Baleta nomu vakabulai anytime, o keda da vakabauta o keda na rapture. Sega ni da vakabauta tale o keda na ka ra cavuta na tamata qo, qo, qo i ke. Qai nodra yani na ilavo, qai nodra yani na motoka, keda sa veitata vata kina o kei na noda Turaga. Da gole ena ikarua ni tikina. Praise the Lord. Hallelujah. Au va, rua, tolu. Hallelujah. Sa vakarau oti na bogi. Praise the Lord. Na bogi sa vakarau oti. Veika da nanuma me da cakava tu mai ka. Na danisi ena gauna oya. Na veidomoni a dau caka mai tuba. Sa oti ya, sa vakarau oti na gauna oqo. Gauna oqo me sa yadra kina na loma mo raica ni sa voleka na Karisito. Au a tukuni yalotaka tiko i ke na siga Vakalulu. Niu keirau masumasu tiko ga vale, mai vale, mai Tilia. Au tu masumasu tiko ga, au sa tu vakadua na vosa. Ei, sa raica. Rui Jisu ni vaka e vodo tiko mai vakadua na skateboard. Qai tiko mai vakadua na desert. Vaka mo raici koya vaka e yawa tiko yani. Oti au tukuna au vaqo, ei. Au sa qai vaqo, au sa raica ni sa tu tale i mataqu na kena totolo. Au vaqo, isa, sa voleka na Turaga. Tiki ni Vola Tabu e gole mai vei na Roma na wase e 11, o koya sara ga au mai vunau kina, kina vakasama oqo. Na Roma wase 13, tikina kena 11. Sa yawa sara na noda vakabauta. Sa voleka na nona lesu mai na Turaga. Praise the Lord, e? Ko na ka ra nanuma na Jiu ni na dredre sa tu sara tu ga oqo mai Isireli. Sa caka taucoko na iyaya taucoko ni loma ni vale. Ka kece e dodonu me tiko ena loma ni vale sa tu taucoko. Na kato ni Kalou sa kune ena 79, sa qai vakaraitaki mai ni sa tu na ka kece ya. Praise the Lord. Era nanuma ni kau Ijipita, era nanuma ni kau Iciopia. Sega, na kato ni Kalou e tiko ga ira. E vako ga i cake o Jisu, e sere mai na dra ya, e tara sara tiko na dela ni kato ni Kalou. Sa ra boro i cava na ka e vakarautaka na Kalou, e? Qai mai kune e dua na nasi. Praise the Lord, e? Dua na nasi e vosa sara na Kalou vua mai Amerika. Qai biuta nomu cakacaka vakanasi. E turaga na qai qele mai. Sega ni kila o koya na cava na kelikeli. Na ka ga e tukuna vua na Kalou me lako mai, me mai vakaraica. Sa gauna sa raica kina 1979. Sa qai vakaraitaka vei ira na bete, ka sa qai vunitaki tu ga. Me yacova oqo, sa tu taucoko sara tu ga na yaya taucoko. Praise the Lord. Sa ra qai nanuma me ra vaqara na bulumakau. Sa tu na bulumakau. Praise the Lord. Kau sara mai Texas, e? Hallelujah. Kena vakacabori ka taucoko sa ra tu, sa ra tu na Jiu, na bete. Era sa vakarautaki tu ki na cakacaka ni vakacabo isoro. Hallelujah. Me vukei kedaru kina na Kalou ena siga edai. Cava tukuna tiko na vakasama oqo? Sa vakaoti ena bogi, sa vakarau oti ena bogi. E, na veivaluvaluti oqo ena oti mai. Ena kaukauwa sara me yacova na siga oya. Hallelujah. E, na kaukauwa ni veivaluvaluti ya, tukuna na iVolatabu, na taura tiko mada ga. Ko na iyaragi taucoko ya na nodra buka tiko na Isireli me vitu na yabaki. Ko na iyaragi taucoko, na kaukauwa me yago na tagi ni valu, era qai vakamau ira me nodra, vosoti au, me nodra buka ni vakasaqa. Hallelujah. Baleta sa sega tale ni qai dua na tamata e vuravura ena veivala. Sa namata na tamata me qai Jerusalemi. Sa vanua ni vakacobo isoro o Jerusalemi. Sa vakarau oti ena bogi. Na qai mai valenilotu vaqo sa vakarau oti. Au sureti iko tiko na gauna se yadra tiko kina, se rogo tiko na daligamu, se caka tiko na lotu, kusa i valenilotu. E vakarautaki iko tiko na gauna ya, kakua ni wele. Sa voleka na siga o koya meda qai luvata tani na ivalavala ni butobuto. Valavala butobuto kila. E se tu qori vei iko. Luvata tani. Praise the Lord. Kua tale ni vakaberaberataka tiko, e? Dua na ka vakaberaberataka tiko, kua tale. Praise the Lord. Kua tale ni qai vakawereweretaka tiko, se qai ma vula mai qo, qai vula. O cei kila? How can you promise the next month, e? Sega ni rawa vakadodonu vei keda oqo e boastaka me kila na nomu mataka, na nomu siga o iko. Sega, e rawa yani eda tukuna tu. Sega ni kila o iko na basika ni mataka se sega. Baleta na lewa duadua ga na Kalou. Koya na cakacaka taucoko ni butobuto, dau matai na tevoro me vakasudreva na noda inakinaki. E dua na ka sa danaki tiko qai vakaberaberataka tiko, vakaberaberataka tiko. Vei keda taucoko sara da tiko ena loma ni vale oqo ena bogi edaidai. Praise the Lord. Iko sa vinakata tiko mo vakawati, vakamau, se kua ni vakawati ga, vakamau. Praise the Lord. Baleta ke vakawati ga, o ka tiko vakadara. Praise the Lord. Dara sa tiko na tou tale mo dara vaqo. E, tale dara mai ke. Praise the Lord. Hallelujah. Na vosa ni Kalou. Au sega ni cavuta tiko na ka au nanuma ga o yau. Me vukei keda kina na Turaga ni siga edaidai. Ke o vavinakata tiko mo cakava e dua na ka, cakava rawa na gauna oqo. Kua ni vakawelewele. Baleta na sega ni dua ni o yalataka o iko na veika vinaka ni mataka. Na yalayala ni Kalou e tiko ga e matamu ni veigauna ni o sa gadreva mo qai vata kei na Kalou ena siga edaidai. Tukuna vei keda na ka, ka meda vakaiyaragi tu ena rarama. Praise the Lord. Vakaiyaragi ena rarama na bula vata kei na Kalou. Iko, ni o sa qaravi Kalou, na koro tara toka na delana. Tamata era vakaraici iko taucoko tiko. Sa na tiko na delana ya, sa dara tiko na dua na isulu butobuto. Ei, qarauni iko vinaka. Cala tiko na isulu qori. Haleluya. E? Vakaisulutaki iko rawa ni bera ni o qai caka e kea. Baleta tamata taucoko era raici iko tiko yani na vanua tiko kina. Kila tiko na nomu bula, nomu valavala. Haleluya. Na veicava o cakava, na cakacaka ni butobuto, e sega ni vaka na loma ni Kalou, kua ni o kina cakava. Ka kece o kerea, sauma rawa, sauma rawa, sega ni kila na siga o na mate kina. De qo keitou kana tiko, keitou sa veitalanoataka tiko ga na mate. Au sa lai vakasamataka, sa dua beka sa vakarau mate vei na qeqe qo. Sa yawa sara na mate. Sa voleka o Jisu. Ka meda vakaiyaragi tu ena rarama. Rarama e rau sega ni veiwekani vata kei na butobuto. Butobuto dau matai. Koya vaka na kameli curu vakamalua ga mai vakaitoka vakalua. Vakalai sa qai digita tiko mai na tabana. Digita tiko mai na tabana. Digigi sa mai tu taucoko sara i loma na tologa. E? Na gauna qai kida kina, ei, sa mai tu loma qo. Aleluya. Me vukei iko na Kalou. Kila rawa. Baleta o iko na luve ni rarama. Iko na koro tara toka na delana. Sega ni tabonaki rawa na koro. Tamata taucoko e qai va na koro ya e kilai. Praise the Lord. Ni o lotu ga edai, kilai sara mai Viti. Kilai sara mai Igiladi. Kilai sara mai ira, o, ka sa lutu, ka sa lutu, ka tu. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. Praise the Lord. Io, tiko ena rarama. Baleta na Kalou oqo na Kalou ni rarama. Hallelujah. Maroroya na veiwekani vata kei na Kalou ena bula ni rarama. 13. E? 12, praise the Lord. 11, e, 13. 2, 3. Praise the Lord. Meda lako voli me vaka i kilikili. Kilikili na bula e rakorako. Praise the Lord. Ni o sa vakasulu, ta tukuni yalo ta tiko night na, ni ko na kauta mai na turaga, e? Sa raica ga vaqo vakasakasaka. Keimami tu mai New Plymouth. Na bose. Keimami taucoko na kai ni ono, keimami sutu vinaka tu. O ira qo se qai tekivutaki kina ko na vaka sport short tu ga, vaka T-shirt tu ga, vaka kote ni lotu vaqo. Ia vaka T-shirt tu ga e loma. E? Ira na italatala taucoko valagi ra vatu ya nodra mai New Plymouth qo. A tu cake ga vaqo na neimami speaker. A tabai kelekele o koya. Tukuna vaqo o koya. Kemudou qo qai mai vei? Tukuna i Niusiladi. O kemuni qo ni qai mai vei? Niusiladi. Mataka, kevaka o ni sega ni vakaisulu vakataki ira qo, ni vaqara na nomuni speaker. Au sa lesu tale i Amerika. Au sega ni qai mai ke baleta ni lavo. Au qai mai ke me vakarokorokotaki na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. E? E vaka sara ga. Mo sa veiraici mai noki. Tekivu na siga, sega tale dua na kemera ke sureti mai. Ke mani sega ni sureti mai, sa vakadodonutaki keda mada ga. Baleta cava? Ni kilikili, eda vakaisulu vakavinaka. Praise the Lord. Kua ni maroroya nomu sulu, me qai nono kaciwa, karua. Daramaka mai nomu sulu vinaka. Praise the Lord. A? E vaka sa na kata tiko mai karua, e waraka, e gauna cava, e buto na siga cava, mo drau qai vakamau kina vata karua. Hallelujah. Vakasausautaka mada na Kalou. Tara mai nomu sulu vinaka. Hallelujah. Vukei iko na Kalou, qarava na Kalou me kilikili. Tukuna na iVolatabu, keda na tamata rakorako, God of order. Amen. Eda lako mai, eda lako mai in order. Tu na ka eda cakava, noda ivala, noda ivalavala, noda itovo. Me rakorako ena mata ni Kalou. Eda sega ni tamata vakaveitalia o keda. Praise the Lord. Sega ni da tamata vakaveitalia. Tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Me vaka ena siga. Praise the Lord. Nomu itovo taucoko, na ka taucoko o cakava, me kilikili tiko me vaka ena siga. Ni o gone tiko ena rarama. Nomu itovo, nomu ivalavala, na icakacaka ni ka o cakava, cakava tiko me vaka e vinakata na Kalou vei iko. Kua ni cakava me vaka e lomamu ga o iko. Dou sa na gauna, sa tu sara ga na ka dodonu mo kitaka, o qai cakava tale o iko e dua na ka. Ni o qai mai na vanua dodonu me ra raici iko, waraki iko na tamata, qai raici iko, ra kaya, ei, keitou masulaka vinaka tu qo, o qai vaka tale mai qori. Sa sega ni o qai lesu tale, kena yawa ni vanua o qai mai. Se vavei? Vakarautaka tu. Da vakarau tu ena veigauna kece ga. Na yaloda, kua ni maqitaka e dua na ka e dodonu mo cakava vua na Kalou ena gauna oqo. Me kakua na isoqosoqo lialia, ni cavuti na vakasama oqo. Soqosoqo lialia, qarauni keda vinaka. Kemuni na marama, au na vosa vei keda, dau vakavuna na isoqosoqo lotu taucoko, dau levu na vuna dau tasere tiko na isoqosoqo lotu baleta na marama. Dau levu na veidusi, levu na veibutuyava, levu na veisisivi, levu na ka, na ivalavala lialia, sega ni vinaka. Kauta laivi ya. Kauta laivi, qai vakavakadoka tiko se vakatawana tiko na nomu noke. Praise the Lord, e? Sa vakarautaki na TV, qai mai vakarautaki dua na marama. Dua na marama, nona bag. E 3 na kilo e tiko i loma. O dreke tiko, o qai tiko, e? Fai tiko na veisiga taucoko na kilo, e? Ni dau ni vakaraici vaqo, ra qai vakaraica. Qo a caka mai vaka na TV. O na qai laurai kina vaqo, ia, so na marama sa na sivi mada ga na 5 na kilo nona bag. Qai vakasamataka tiko mo dreke tiko dua na bag a sivi e 5 na kilo. Vakatatiki tale tiko vaqo nomu via kauta tiko. O kauta vei na bag, tiko i loma na seloloki, na ikoti, na ka taucoko sa laurai. Praise the Lord. Sa vola ga mo kauta mo vale kuro. Dreketa tiko ga mo dua nomu bag lailai. Hallelujah. Ka taucoko vakabibitaki iko, biuti iko, biuta laivi mai, buqe mada me mamada. Ke mada mo cagina tiko. Praise the Lord. Hallelujah. Kua ni cagina waca, kauta tiko na kadi ta. Sa cagina tiko vaka, kauta tiko na kadi ta. Me kakua na isoqosoqo lialia, se na mateni. Praise the Lord. Da raica tiko ga na isoqosoqo lialia, basika kina na veika oqo. Praise the Lord. Keda da vakavinavinaka vua na Kalou, sa sega ni vunau tiko vua na dua na daumateni. Au sa vunau tiko vua na tamata sereki mai na bia, sereki mai na waini. Praise the Lord. Sereki mai na veika e sega ni vaka na loma ni Kalou, e? Ko tale ni qai dua ni vakabauci tiko dua na ka vaya, tiko i vale, se dua tale ni koto mai vakabauci tale, cava tale bauci tiko kina. Praise the Lord, e? Iko sa galala mai kina, ko tale ni vakaraica, kua ni kaya, o diva mo solution, cava tale o diva, sa oti na gauna ni diva. Praise the Lord. Sa gauna, oti na gauna ni wish, e? Sa oti. Qo sa gauna ni tudei vei Jisu. Qaravi koya. Me maroroi iko na Kalou ena veigauna. Me kakua na daudara, au sa kauta lesu mai na vosa ya. Sega ni cavuti kina na daudara, se na ivalavala velavela. Praise the Lord. Au cavuta lesu tale vei keda, da qarauna na vakasama ya. Ena noda bula. Ni o sa veidoboni ga. Mau sara, ko tale wawa, praise the Lord. E sa tukuna vei watina, au. O iko mo vakamauti ke, ke vasega au sa qai tale mo. Kana mo qai vei. Tukuna ko de qai dua na tagane e dua ni au sa na qai va. Wai ko. Na tagane, ha? Praise the Lord. E sega ni dua na ni keirau vakamau, na koya underage. Keirau qai vei tamana, sega ni tiko tamana. Ka keirau qai vei tamana e sa qai ni sainitaka mai na nona ivola. Praise the Lord. A sa qai rawa ni kina ni keirau vakamau. Ia dau vakamau, me qai tale tibe, me qai tale Vugalei. Praise the Lord. Hallelujah. Me vukei keda kina na Kalou ena siga edai. Hallelujah. Na Kalou a qarava. Sa ga mai vale. Vakamautaka sara. Praise the Lord. Ko ni vakaraica me dua na magiti, me dua na vare. Kua, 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 mada qo na vare. Ke kana vare malua. Au rogoca ga ni rau sa qai vata na luvequ. Vata kana cauravou ya, te. Sa tarogi rau sara. Kemudrau, na cava na mataqali vakarau qo, au taroga na boya, na boya. Ei, na cava o cakava i ke o iko, cava o mai cakava noqu vale? Tukuna o koya, noqu itau. O cei tukuna vei iko ni nomu itau qo, o sa taroga vei au. Praise the Lord. Baleta au na tama. O sega ni drau ni qai tu ga mai, o koya qo sega ni susu mai, kana co tiko. Ko qo e vakani, vakamaceri vale. Praise the Lord, eh? Da vakasaukauka vei ira tagane, kevaka ca mada ga o ira na daligana. Hallelujah. Me kila tiko na nona itovo ena loma ni vale. Hallelujah. Tolu, keirau macawa mai qo, me keirau sa qiti. Io, rau qai lai cakava tu na qiti, qo sega ni qiti, na vakamau sara ga. Hallelujah. Tou sa qai vua na Registrar General. Au sa na check sara au. Au taroga sara ga yacana, tou, io, rau vakamau. Kana vei rau, rau mai ke. A cava drau cakava drau, se o keirau engage. Sega ni caka i kena engagement, caka na vakamau. Vakamau sara edai. Praise the Lord. A caka sara vakamau, luva mai na mama i tinana, soli vaqori, drau vakamau mada. Qai luva tale mai, qai ni vaqara na mamawi. Hallelujah. Cava me caka, cava tale me caka ni sa tu, a? Dua ga na pisa, dua ga na pisa, keitou musu i va, dua na kena ki koya, dua kena, dua kena, dua kena. Dua ga na pisa, keitou a dua na bilo kofi. A kora ga qo noqu sara caka, caka, caka me caka tiko. Praise the Lord, e? Ko ni vaqara na vakamau qo kana mo moce tiko ga i vale, qo loku caqe i vale. Hallelujah. Baleta na vakamau e caka na kena cakacaka, se vavei? A kora tale tu e dua na, vale dua tale tiko na yabaki qai ni caka, sa December sara qai caka nodrau vakamau. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta cava, au sa raica ga, au sa donu meu cakava. Au sega ni rawa niu weletaka. Au sega ni rawa niu vunau tiko i ke na luvequ e cava tu qo, e sega ni vakamau tiko. Praise the Lord. Au sega ni veikauwaitaka keitou kana moce se keitou kana ika. Au sega ni kauwaitaka, au kauwaitaka ga mada ga me caka rawa na vakamau, baleta na lawa ni Kalou. Hallelujah. Meda tiko savasava rawa mada ena mata ni Kalou. Baleta na ikuri ni vakalougatataki e muri keda tiko ga. Na gauna ga o dolava kina na katuba ya, na Kalou sovaraka na veika vinaka vei iko. Praise the Lord. E ka sega ni vakabauta tu ena dolava vei iko na Kalou. O iko ga mo cakava na kena katuba. Praise the Lord. Ia, kevaka sega, o iko na dau dara. Praise the Lord. Ya na vuna e cavuti tiko kina na dau dara. Vei keda taucoko. Kevaka sega ni vakamautaka na watimu, tiko vata na watimu, baleta dara tiko iko. A na tukuna tiko vei iko na watimu, ei, kua ni dara tiko mai, tabu na dara mai ke. Hallelujah. So, ia baleta sega ni drau na cakava na ka ya ni drau veidomoni. Amen. Ia na cava na kena iwali, sa da qai sara na resi sa dina, na dra ni vakamau rawa. Kedrau yadua mada ga na drega, kemudou na drega, kemudou na drega, sa koya sara. Hallelujah. Daru qai cakava e muri na vakamau. Hallelujah. Na kena ka, na ka taucoko tu qai caka, keitou qai valutu qo, keitou qai nuidui tu i tavi. Au sa levu na vakamau caka vei ke. Praise the Lord. Na kai valagi, na kai i vei tu qo, na kai tamata lolo, na kai Aferika, au vakamautaki ke. Baleta ni sa ra qai ga mai vakamau, sa vakamautaki kina. Praise the Lord. Au sega ni vinakata me ra sega ni vakamau, ni sa ra vinakata me ra vakamau. Au sa cakava kina nodra vakamau. Ia me vukei keda na Kalou. Vosoti au, sa sega ni tiko qo noqu ivola ni caka vakamau. Baleta au sa biubiu oti na matanitu qo, au sa qai. Ko rau sa ra vakalesuya taucoko noqu ka taucoko ni caka vakamau. Amen. Hallelujah. Ia eda vakavinavinaka kina vua na Turaga ena yakavi edaidai. Valavala va, me kakua ni veileti se na vuvu. Yalovinaka sara. Veika taucoko da dabe, da veitalanoa, vakaveiluveni, vakaveitamani, vakaveigone, vakaveitacini. Dua ga na tabere vaqo dabe. Keda tamata maqosa. Da tamata kilikili, da veikacivi mai. Tou mai veitalanoataka mada oqo, vaka e malewa tiko dua na vanua oqo. Sega ni cici vinaka tiko i ke na waqa. Amen. Da sereki keda mada, da veisereki mada. Dua na masu, keda tagitagi. A koya. Meda sereki ga. Baleta kevaka lesu mai o Jisu, e vakavei, o sereki tu se segai? Baleta na bula ni vuvu e basika i veisiga. Tou qo nona cakacaka na veivakaisalataki. O wele vinaka toka ga sa dara na isala. Qai vakasamataka tiko sa vuvutaka tiko, qai kio tani. E? Ya na bula ni vuvu. E viritaka tu ga mai ko nona isala. Taketaka tiko ga nomu qavokavoka. Io, iko mo qarauni iko ni sa qai mai vei iko sa vakaisulu ena isulu o Karisito. Praise the Lord. Me kakua ni yaco kina na gagadre ca ni bula oqo. Ki na bula oqo, o iko na Kalou. Baleta cava, tukuna vei keda o Paula vei ira na mai Korinica, dou sega ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Na Kalou e bula e lomamudou. Wase 3, matai ni Korinica 3:16. Koya e nona vale sara ga na lomamu. Sega ni mai tiko o koya. Kevaka e dua e gagadre na lomamu, na Kalou. Ni sa gade tiko na Kalou e lomamu, na vakila iko na gusuvu Jisu, sa masu ga. Ka taucoko, o tagi ke, o na ikai laisana ya. Ena nomu loma ni vale mada ga. Sa vakaraitaka tiko ni dua na Kalou e tiko e lomamu. Hallelujah. Baleta ni vakasulumi iko tiko me vakataka ni o luve ni Kalou. Ni o turaga, marama, vakarautaki iko na Kalou. Iko na tamata vakarautaki. O sega ni kauwai levu, nomu qai mai na mataka edai, na mataka edai vaka kina na yakavi oqo, e vakarautaki iko na Kalou. Manuma baleta sa itovo tu ga ni noda dau lotu. Da sega ni kila, sega, e dua e ogaoga vei iko. Iko a tiko vei iko na be vakalailai, be vakaberabera. Tukuna na Kalou, ko sa luvequ, ko sa gauna tiko mo qaravi au kina. Praise the Lord. Ni o sa na yaco i lomalagi qai na raica na ka e cakava na Kalou vei iko. O sa sega ni vinakata mada ga mo ka, o sa cuva ga mo tagi, baleta ke a sega o koya, o i vei o kei kina o iko, vei qai kina o yau. Hallelujah. Na Kalou oqo e vakayarayarataki keda. Nona vosa ya. E vakayarayarataki keda. E dau vakayarayarataki ga era na gone. Ra qai ke, da ke. O sa kauti koya mai ke, se baci qai tale ke, se baci kauti koya tale mai. Da vakayarayarataki ira tiko kina gaunisala. Baleta o keda vaka ga na sipi eda dui sese na vanua eda dui gole kina. Ia baleta ni sa vakatawa vinaka na Kalou, sa qai kauti keda vakadodonu ena gaunisala. Haleluya. Ki na uciwai e drodro malua, na veico drokadroka vinaka. Me vakani iko, vakani au, maroroi iko, maroroi au, ena vuku ni nona loloma. Ena yakavi ni siga edaidai. Tikina e 14. Ko sa qo, ko sa qai. Ia, da vuli vata, rua, tolu. Emeni. Praise the Lord, e? Dua na ka e gadreva tiko ga na Kalou vei iko, vei au, ena iulutaga oqo, meda vakaisulu tiko na isulu o Karisito. Na isulu ni vakamamasu, na isulu ni vakacacabo, na isulu ni qai vakamalua, na isulu ni sega ni vakawariri. Praise the Lord. Na isulu ni raica dina na gaunisala, ka vinaka e tu e liu. A soli vei kedaru na Kalou na mata me daru raica, e? A qai ni tau, cava na qai kina, sega, au sega ni kila noqu, sega vakadua ni kila, o sa kila vinaka tu ga ni yacau qai qai. E? Praise the Lord. Me vukei keda kina Turaga. Ena gauna ni da sa veiqaravi tiko vata kei na Kalou ena siga edaidai. Ni o qarava tiko na Kalou vei qo, vinaka tiko o koya mo vakaisulu ena isulu o Karisito. Koya e vakarautaka sara na nona isulu vei iko. Praise the Lord. Na isulu qo ni o daro iko, daro yau, daro bra talatala Iliesa, daro, e rauti keda, tara vaqo sega ni dua e balavu. Ei, koya e rauti koya, ni tara ka ni rauti ka. E toso ga vakataki koya na isulu me fitaki iko. Hallelujah. Sa da bula tu ga na automatic days, e? Na isulu tale ga e toso ga, ni o sa vakaisulu o Karisito, ni o dara vaqo e rauti iko vinaka. Sega ni dua na vanua e laqa, sega ni dua na vanua e tao, sega ni dua na vanua e levu, sega ni dua na vanua e lailai, baleta e dua na Kalou e vakasulumi kedaru. Meu kauta tiko mai na vakasama oqo, kauta six, vica oqo, 68, 608. 643. 643. Ni 643. Sa vo ga oqo vale me vitu, e? Praise the Lord. Au tauri keda ga oqo e yaco na vitu. Vinaka? Praise the Lord. Tauri keda ga yaco na vitu. Sa yaco ga na vitu. Laveliga sara, tu cake sa dala ga na sere. Hallelujah. Ia, dou vakaisulu, sulu, au kauta ga me rua na tamata ena iVolatabu, me rakata meu dreta vei keda ga vakalekaleka na nodrau bula na turaga. Dua, o Josefa. Nona bula na cauravou oqo, mai na gauna ni nona sucu, qai sucu taudua, e muri vei tinana, na cauravou oqo, sa qai dau lomani koya vakalevu o tamana, baleta na yalewa sara ga e domona o tamana, sa qai vakaluveni. Sa vakaluveni ya, se qai sucu ga o Josefa, sa tekivu keveti tiko o Josefa, mai na gauna e sucu kina, mai na gauna tale ga e kina o Josefa ena nona loma ni vale. Yabaki 17 sa yali o Josefa ena loma ni vale. Tagidula tiko na yalewa i Jekope ni sa sega ni rai Josefa. Sa maroro o koya ena vosa cavuta. Cauravou oqo ena rua nona tadra. E basika ena loma ni vale. Haleluya. A maroroi tiko o tamana na ka vuni taucoko. Sa kau o Josefa, meu kauta ga vakalekaleka na vakasama. Sa yaco sara i Ijipita, ni tu na rara ni veivonu. Sega ni dua e vinakati koya. Na gauna era dusi kina na tamata, era veicicivi na tamata, e rere o koya. Baleta sa ra tu i kea na tamata, ni gauna ni tamata. Ko ra kau tu mai, rau ni laveta dua na lalaga ni vale. E? Tamata mai, tamata lelevu, ra kau mai, me ra volitaki. Josefa, e, sa, ko na ilavo mada ga ratou vinakata me volitaki kina, qai sega ni voli kina. Qai volitaki ga ko e 20 na tikina ni siliva. Praise the Lord. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona lako o Josefa i kea. Na italanoa kini Josefa, era tukuna na vola na kena italanoa ena iVola Tabu oqo, na Vakatekivu, e 50 tiko na kena wase, e tukuni, e 25 na pasede ni talanoa e tiko taucoko ni tekivu, Vakatekivu, o Josefa duadua e toka i cake. Praise the Lord. Tukuni rau veibutuya vata toka ga vata kei Eparama na kena italanoa. E, keimami male rau veiqati vata toka ga ena nona tai. Na italanoa kei Josefa. Ni rau kau vakatautauvata mai na ka e cakava o Josefa ena gauna ni nona bula vakacauravou, cava na gauna ni sa volitaki kina, e? Gauna sa ni volitaki kina, sa ni kaba duadua o koya, sa sega ni vinakata me ra cici yavoki tiko. Baleta era dusi, era tonoki vaqo. Ni sa ra tonoki vaqo, ra qai taseba na tamata me laurai na tamata. Kau na, kau mai, kau iko. Tu cake, tu cake vaqo, qai rava vua na kena naba. Qo na kena isau na tamata ya, e? Koya era veiciciyaki tiko na tamata. Sa raica o Josefa, sega, au ke cici vata ira qo, au na mavoa ga i ke. Sa au kaba mada ga vua, sa qai kaba toka vei dua na tutu. Praise the Lord. Au sega ni kila na tutu cava o kaba kina edai. Kalou e kila tiko na yalomu, nomu vakasaqaqara. Rogoca vinaka, nomu iqaiqai taucoko sa nabataki tu. Ka taucoko me baleti iko sa volai tu. Hallelujah. A kila oti tu na Kalou na ka ena caka vei iko. Na gauna sa qai mau kina o Potifa, sa raica o koya na ikaba taucoko, Kalou, noqu gone. Vakacava na tamata levu qo, sega, ivakavakava, sega ni vinakata o Potifa e dua tamata levu, vinakata ga na gone. Baleta na cava? O Potifa sa bau veikila vakalailai na Kalou. Sa raica rawa o koya e dua na ka vei Josefa na gauna e kabi tu kina lala. Haleluya. Sa kila na kemu irairai ena matadra na tamata e taudaku, era kilai iko vinaka ni o tamata lotu. Tale mada ga era sega sara ni se lotu e dua na gauna, na rarama kei Jisu e tiko vei iko. Era raici iko tiko ni qai ga vakadodoga, au vinakati koya. Nomu vinakati e tiko ga qori vei iko. Na Karisito ki na lomamu, qori na inuinui bulabula. Haleluya. Raica tu na tamata na veika taucoko ya. Kau o Josefa ki na nona vale ya, na icaka na cakacaka taucoko. Sa cakacaka, cakacaka Josefa ena loma ni vale ya, na loma ni, vakasamataka. 17 na yabaki sa qai mau o koya, sa qai yabaki 17. Me yacova na gauna sa na liutaka kina o koya na ka taucoko i tuba. Vuna ga e biu kina, e raica i tuba. Vuna ga e biu kina. Mai na loma ni ba ni sipi, ki na ba ni kameli, ki na ba ni bulumakau, ki na ba ni me. Ka taucoko ga e biu kina o Josefa, tukuni. E tubu cake ga na veika taucoko cakava. A mai nanuma o Potifa, ko qo me sa kau mai loma ni, me koya ga lewa na taudaku, me lewa tale ga e loma ni vale. Praise the Lord. Promotion. Basika ga mai vua na Kalou. Qarauni iko ena nomu promotion. Baleta so na gauna vuna o promote kina, o mai leqa kina. Kevaka o sega ni vakacacabo tiko. Praise the Lord. Ka cakacaka tiko. Na vakacacabo me caka tiko ga, o volitaki se volitaki iko na tamata, se o volitaka o iko dua na ka. Na nomu bula ni vakacacabo me qai tiko ga. Se o tiko na vanua o kilai kina, se o tiko na vanua o sega ni kilai kina. Praise the Lord. Nomu vakacacabo me caka yaco tiko ga ena mata ni Kalou. Baleta e dua na Kalou e raici iko. Vinakata me vakalougatataki iko. O na sega ni vakalougatataki na ka era nanuma na tamata. Ka ga e nanuma na Kalou me solia vei iko. Ia o na vakalougatataki kina. Praise the Lord. A mai tiko loloma ni vale, sa yaco na gauna me gole na turaga oqo o Potifa ki na dua na nona tour, duty tour me qai kina, se qai beka na vavana, se dua na ka vaya. A soli vua na kaukauwa ena loma ni vale. Haleluya. Soli vua na kaukauwa loma ni vale ya. Sa vakaraici koya makawa tu mai na wati Potifa. Dua na gauna makawa na nona vakararai tu. Rogoca vinaka, nomu bula tiko vuravura oqo sa vakararai makawa tu na tamata. Ko nanuma o qai laurai ga e dua i valenilotu qo, sa qai. Ia ko sa laurai makawa. O laurai mai na veiyasana kece ga o basika kina, o sa laurai kina. Dua tale ga sa kauta tiko na itukutuku me baleti iko. Sega ni dua na ka o cakava e sega ni kilai. Kilai taucoko. Tukuna na iVolatabu na ka vuni taucoko e cakava na tamata, ena tala na Kalou e dua na reveni, e dua na ruve. Me kauta na kemu itukutuku. Na itukutuku ya era kila na tamata. Sega ni dua na ka e dua na tamata me sega ni kila. Baleta cava? Ni o sa bula ena vuravura e bulia na Kalou, tiko vata tale ga kei na kena vuku. Na vuku ya ena vakaraitaki iko tiko ki na veiyasana o tiko kina. Praise the Lord. Basika mai na mataka ni siga, sa nakinaki na marama oqo me waraki. Veigauna taucoko nona tiko loma ni vale, vakatasisitaki koya tiko. Oh, hallelujah. Qarauni iko vinaka, ko vakatasisitaki iko tiko. Ko vakamataduataki iko tiko. Praise the Lord. A tu sa matadua ga vaqo, sa tiko qo mama, a tiko qo mama. Tukuna yani vua. Tiko qo na mama, praise, ko tiko qo mai vei au na mama toka, ko tu mai na mama dina. Hallelujah. A tu tiko na mama, qai mai, qai sara. Praise the Lord. Hallelujah. Eda vakavinavinaka vua na Kalou. Ko ni cakava vaka dua na marama qai mai ke, mai lotu tu i ke i lo. Missionary, rogoca vinaka. Sa qai mai koya i ke ni ka, sa yara tiko mai vaqo na vana. Au kaya vua, qasenivuli na marama qo. Qai marama ni vale, qai levu mai lotu. Sa what's wrong with you? So those people, they mob me. Huh? They mob me. Why? So I believe in Abraham's tent. Koya vakabauta koya na Abraham tent. Sa doro tiko ga na katuba vaka ga cakava ga o Aisake. Sa qai ga mai o Rapeka. Sa siro ga mai na ka, sa cuva, sa kauti koya sara vua na loma ni valelaca. A ni vakamautaki koya ga vakataki koya. Praise the Lord. Rapeka ya na gauna ya. Dai sa sega ni tiko na Rapeka titi ya. Praise the Lord, e? O koya qai cakava, tukuna o koya, I did that in the show, qai ratou maputaki koya dua na matavuvale. Nanuma o koya me cakava, vakasamataka, missionary. Overseas. Vakavale, qasenivuli. Se tiko ga o koya na Abraham's agreement. Kemudou. A sega ni volai i ke me vaka tu ya na kena icakacaka. Qarauni iko. Qarauni iko vua na ititoko. Qarauni iko na tacaqe. Qarauni iko vua na vakatisi. Qarauni iko vua na vakamatadua. Qarauni iko vua na lulu qai karikari. Qarauni iko. Baleta da bula tiko e dua na vuravura vakadomobula. Sa cavuta oti mai na kena itekivu, e? Sa drotaki ga na ilavo, se vaka mai na nomudou ko me qai vakatoro, sa biligi tale, sa dua tale toro na ilavo. Au raica na mataqali vakarau ya. Kocokoco ni bula e tu ena siga edai. Qarauni iko kina. Qarauni iko kina. Praise the Lord. Sa sega ni vinakata na Kalou meda bula ena ivalavala ya. Praise the Lord. A vo vei au e 9 na miniti. Meda qaqarauni keda vinaka ena iotioti ni gauna oqo. Emeni. Sa vakawati ga e dua na turaga, kua tale ni qai tale ni kina o iko dua na marama o na nanuma au vakaparama mada. Rogoca. O na cici vakanadaku e vanua vana ya. E? Ia na sega ni qai sene seremu vakadua na isivi se dua na kuro. Vata kei koya ga qai vua na tavuteke. Praise the Lord. E me vukei keda kina na Kalou. Praise the Lord. Au sa lasa dina vei au na turaga. Baleta na nona bolebole ni a curu vakaveitalia. Qo tale a va na ruarua i cake, sa rerevaka sara o koya ni tavuteke. Sa kaca na kesuna oqo, sa dra tu. Koya na sega, e tiko mada mamalua mo qai raica ni tavuteke qo na vuna caca lidilidi kina, e? Aleluya. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena yakavi edaidai. Na bula eda bulataka tiko qo, e vinakata na Kalou me vakaraitaki iko ena vanua o tiko kina. E yaco na cauravou qo, cava qai yaco o koya? Praise the Lord. Yaco ga na koya dua na mataka, sa vakasisitaki tiko. Sa vosa ni wedetaki tiko. Kila na vosa ni wede ni siga nikua e cawi ga. Kevaka lai qai sotava dua na tavalemu, ko wacece toka na gusuna, bu, sa qarauni iko sara ga me. Sa vakabutu qilo i so mai Beqa, ya, se na vatu mai Beqa, e. Mataqali bula koya sa dau cawi vaka so na gusuna. Qarauni iko ena siga edai. Koya e vinakati kina meda worship and work. Hallelujah. Baleta ni raici iko ga mai na tavalemu dau vosavosa, galu sara, sega ni qai cavuta nodra ka. Vakarere. Baleta cava? E shock sara ga ena rarama tu vei iko. Hallelujah. So dredre tu ga yani sa leca sara ga vei ira na ka. Au sa raica oti na veika vaya. A sega ni dodonu tale ni ra cavuta vei iko dua na ka. Baleta cava? Dua na iserau o kauta tiko e dua iko. Sa sega ni tiko vei ira na iserau ya. Sa buawa tale na matadra. Sa kurukurema tale, sa sega ni ra kila vinaka na cava me ra cavuta. Baleta na Karisito sa tiko matamu. Koya eda vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena siga edai. E? Sa gagadre sara ga na marama oqo me sa tauri Josefa ena siga. Au sa tauri koya rawa kina. A luvata o Josefa vua na nona kote, qori nomu na kote sa qai. Praise the Lord. Kau levu o Josefa i kea. Io. E dua na ka vinaka cakava na cauravou oqo ni luvata laivi na nona kote. Hallelujah. E? Qarauni iko vinaka, vinaka cake mo luvata laivi nomu kote, se solia vua nomu ki ni motoka, qai ga o iko ena galala. Hallelujah. Ke qai ni vakacaqara o koya, qai kaciva na ovisa me rawa o koya sara ga vakacaqara vata kei koya. Hallelujah. Mo galala ga o iko. Baleta na bula oqo, sa tukuna tiko vei keda ni se qai tekivu tiko mai, sa tiko na bula kocokoco ena siga edai. Tamata sa sega ni rawa ni vakarau ni vakaitovotaki ira ena kilikili ni bula kilikili. Sa vakaitovotaki ira ga ena ka ga era nanuma me ra cakava. Ia me vukei kedaru kina na Kalou. Hallelujah. Sa vo vei kedaru 6 na miniti, meu cavuta ga na vakasama. Otioti ni tamata au vinakata meu kauta mai vei keda, au kauti Apikali tiko mai vei keda. Praise the Lord, e? Marama oqo Apikali volai tiko ena imatai ni Samuela, wase 25. Tukuna na marama oqo na marama rairai vinaka. Baleta na nodra rairai vinaka, sa ra vakananuma kina na nona matavuvale me vaqarai e dua na watina vinaka vei ira ga na kai Juta. Baleta ni marama rairai vinaka, sa qai mai laurai ni tiko o Lepani, e? Io, Lepani e kena ibalebale vakaIperiu na tamata sese qori. Tamata dau vosa vakaveitalia, sega ni qarauna na ka e cavuta. Ia e tamata e vakaiyau, ia e tamata lialia na nona itovo ni cavuti na vakasama, e? Tamata lialia na nona itovo, dau vosa vakalialia. Ia sa vakaio Apikali baleta na iyau e tu i kea. Praise the Lord. Amen. Qarauni iko na marama, na gone yalewa ena iyau. Praise the Lord. Kevaka e dua na ka mo vakaio kina, vakaio vei Jisu. Hallelujah. Baleta o Jisu ena vakarautaka vei iko na ka vinaka ena vuravura oqo. Sega ni vinakata o Jisu mo lako ena tagi se na rawa. Sa koro na gauna ni tagi. Ni o tiko i vale, o se vidiki, o vosataki, sa oti. Ni o sa gauna mo sa qai kina vou, sa dua na marau. A na vuna ni marau, na vuna e tukuni kina na iVolatabu, me biuti kina na tamana, tinana, na tagane, me kabita na watina. Me rau sa qai ena gaunisala ni veidomoni kei na bula vata rau vinakata me rau bula kina. Praise the Lord. Sega tale dua na ka. Ia me vukei keda kina na Kalou, na vuna gona da qai vagolea o keda na vakanananu ya. Vagolea na ka eda nanuma ga vakatamata. Me vukei iko na Kalou ena siga edai, me kakua ni vakacalai iko na nodra vakanananu na tamata. Me vakacalai iko ga na vosa ni Kalou. Ni vosa na vakasama me rawai iko, noqu vosa ya na vakasama me rawai iko ga na vosa ni Kalou. Kua ni rawai iko na ka e nanuma na tamata. Hallelujah. E? Ke suka mai o Potifa sa leca o Josefa i loma ni vale. Ei, o Josefa. Sa raica gone qo na ka koto mai. Koto tiko mai dua tamata bobula vaqo, mai vaka, vale mai vakalialiai au ke. Vola sa me rawa i au ke. Raica na nona koto qo. Kila o Potifa ni rogoca na italanoa i koya, tukuna vaqo na kena ivakadewa. He didn't buy story. Her story. Ni sega ni volia o koya se vakatokoni talanoa. Baleta cava? E kila na vinaka kei Josefa na kena cecere vata na nona malumalumu na marama qo. Kila vinaka sa toka sega. Toka koya dodonu me vakamatei ga na siga ya. Qai sega. Qai solia vua Josefa e dua na, o Potifa e dua na galala. Au na soli iko ga qo mo na tiko na vanua era na dau vesu ga kina o ira era cala vua na tui. Ya na vanua qai kina o Josefa, o koya ke sa vakamatei. Na kaukauwa taucoko tu vei Potifa me cakava. Qai sega ni volia o Josefa se vakaiotaka o Josefa se ciqoma o Potifa na italanoa i na watina. Haleluya. Biuti Josefa toka ga vakalailai, basika kina o Josefa, cariba cake. Sa cariba cake o Josefa, sa qai kila o Potifa, e dina ga na gone qo. Cala tiko na yalewa qo. Me vukei keda na Kalou. Nomu ivalavala ena toboki. E sega ni dua na vanua o drotaka kina na nomu ivalavala. Tukuna na iVolatabu, na vatu ga o vaqeqeca. Kevaka o na ikaba vu ni maqo, se kaba vu ni niu, se kaba ulunivanua, ena cici cake kina na vatu ya. Na ibikai iko ga na vanua o wele toka kina. Baleta ni o iko ga o biliga i liu. Kilai iko vinaka na vatu ya. Ena kila tale ga na kena bi. Me rawa ni vakadabera e lomamu ni Kalou ni o sa qarava, maroroya na veiwekani vata kei na Kalou. Masu tiko, masu tiko ena veigauna ni o sa cakacaka tiko. Wele tu o Josefa, sa ratou basika mai na vaqara kakana. Isa. A ra na kicataki au ena dua na vakasama. Ia na Kalou sa biuti lomaqu meu lomani iratou ni sa nakita oti na Kalou na iqeqe qo. Meu mai vakarautaki iratou kei na taciqu. Praise the Lord. E? A dua na ka vinaka. Dou vosoti ira na wekamu. Maroroi ira. Praise the Lord. Da veivukei ena veigaunisala e vinakata na Kalou. Da veimaroroi ena veigaunisala e kacivi keda kina na Kalou. Da veivakasulumi. Kua ni dau vakariri ena veika e dodonu mo wawa mada vakalailai. Kua ni dau vakariri, waraka na Kalou ena gauna e vinakata na Kalou mo waraka kina. Kece keda meda tucake vata ena yakavi edai. Vakarau digitaki keda na noda lotu ena yakavi oqo. Vakavinavinakataki kemuni taucoko sara na nomuni tiko rawa ena yakavi oqo. Qarauni iko, mo kakua ni vakawaqaca na buka ni veicati. Era sa vaqaca ratou na tacina na buka ya. Ratou sa duavata kina me ratou sa vakamatei Josefa se volitaki Josefa. E tarovi ratou o Rupeni. Oti a sega, sega ni cegu rawa na yalo e muqe tiko, na yalo ni kocokoco. Qarauni iko vinaka ena yalo ya. Kevaka o sega ni vakacacabo, o na coka ena yalo ni vakakocokoco. O na yalo ni bula. O na kidroa ni o na icoko tu ena bula ya. Baleta cava? Ni o iko ga o sega ni qarauni iko, e? Kua ni qarauni iko vinaka. Kua ni vakawaqaca na buka ni veicati. Ena kemu maliwa na veitacini, ena kemu maliwa na tamamu kei na tinamu, o ira na wekamu, o iko ma tabutabu sara. Gole tani mai kina, baleta cava? Vakarau ga vakarautaka, ena vakarautaki tale vei iko. Keda sa da kila rawa tu ni sa tu vaka noda vocabulary o keda ni da lotu, ka ga eda kitaka ena caka tale vei keda. Koya me da qaqarauni keda kina. Da cuva sobu tiko vua na Kalou ena yakavi edaidai. Haleluya. Keimami cuva vei kemuni ka vakavinavinakataka na nomuni loloma. Keimami marautaka na nomuni vosa. Ko ni mai vukei keimami kina ena iqeqe oqo, Turaga. Keimami kila ni sa yawa sara na bogi, sa voleka na siga ni neimami vakabulai. Ni kusa mai na neimami Kalou, sa wawa na yaloi keimami vei kemuni. Ni vakavulici keimami ke muria tiko na gaunisala ni kacivi keimami kina. Ni ia na veivakasulumi, ni ia na veilumuti na Kalou, me rawa ni keimami raica rawa na ka keimami cakava ena veisiga. Vukei keimami me keimami dau veilomani ka veinanumi ena veigauna. Keimami sa cuva na Kalou ena matamuni. Maroroya na yaloi keimami, nomuni vosa me cina kina vei keimami ka rarama kina neimami gaunisala. Keimami cuva ka vakavinaka, vakarokorokotaki kemuni. Sega na yaca keimami masuta, na yacamuni duadua ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Laga tiko vei keda na sere, gole tiko mai vei keda ko tina na vunau ena yakavi nikua. Emeni. Praise. Jisu noqu Kalou, sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. veisiga kece ga. Jisu noqu Kalou. Jisu noqu Kalou. Haleluya. Haleluya. Vanua ga o duri tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakacacabo tiko ena yakavi vinaka nikua. Rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Tavali tiko na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Meda kila na gauna ni sa gauna meda yadra mai kina na moce. Vakacacabo tiko na yakavi vinaka nikua. Dolava tiko na mata ni yalomu ena yakavi bogi edaidai. Ni bera ni dua ni vei keda na masu ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Haleluya. Sa i kemuni. Kemuni au gadreva. Me veisiga kece ga. Haleluya. Tacake tiko na mata ni yalomu ena yakavi vinaka nikua. Vakatara tiko na Kalou me yavala tiko na nomuni bula. Haleluya. Koya e voleka na yakavi vinaka nikua. Raga ni bula duidui ena kauta mai na yakavi vinaka edaidai. Ka na nona vosa, koya e voleka vei iko na yakavi vinaka nikua. E yawa na isulu eda tokara. O koya e voleka na yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka na vosa ni Kalou e rogo rawa vei keda na yakavi vinaka nikua. Dua na warning e lako tiko na yakavi vinaka edaidai. Ni da sa kila sa kena gauna. Ni sa gauna meda sa yadra mai kina na moce. Kaya tiko na tamata ni Kalou, sa levu na noda moce. Ia oqo sa kena gauna meda sa yadra mai kina ena moce na yakavi vinaka nikua. Kevaka e dua na gauna meda qarava vakavinaka kina na Kalou, e qo sara ga na kena gauna. Sa kena ivakataotioti ni gauna eda sa lako curuma tiko ena yakavi vinaka nikua. Cauravou, na gone yalewa, vosa tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kevaka e dua na gauna meda qarava vakavinaka kina na Kalou, e qo sara ga na kena gauna na yakavi vinaka nikua. Au sureti keda na yakavi vinaka nikua meda caka mai na icabocabo ni soro na yakavi vinaka nikua. Laga tale tiko vei keda na itala ni sere na yakavi vinaka nidai. Bera ni dua vei keda na masu ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Cauravou, na gone yalewa, tavali tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Kaya tiko na tamata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua, na siga ni mataka e sega ni nomu. Na siga ni mataka e nona duadua ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. E nodaru ga na siga nikua. E daidai na siga ni bula. E daidai na siga ni veivinakati. Haleluya. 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 Dolava tiko na mata ni yalomu ena yakavi vinaka nikua. Na Kalou e tiko ena yakavi vinaka nidai. Haleluya. Koya duadua ga na iwali ni leqa na ka vinaka nikua. Dolava na mata ni yalo na ka vinaka nikua. Haleluya. Mo solia. Mo soli. Solia ga vei koya. Haleluya. Noqu leqa, noqu icolacola kece ga. Haleluya. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou. Cavuta e dua na vosa ni vakavinavinaka. Cavuta na vosa ni vakatutusa na yakavi bogi nikua. Kaya tiko na nona vosa, kevaka dou vakatusa na nomudou ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya. Bokoca na nomu ivalavala ca. Vakasavasavataki iko mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Na vanua o duri kina na yakavi nikua, dolava ga na mata ni yalomu. Vakatusa vua na Kalou na nomu bula na yakavi nikua. O koya e tu vakarau me bokoca na nomu ivalavala ca. Kaya na nona vosa ni da sa tamata ivalavala ca kece ga, eda sega ni yacova rawa na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou ena yakavi bogi nikua. Sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi bogi nidai. Haleluya. Haleluya. Turaga, keimami lolou vei kemuni ena yakavi nikua. E ta cake na yalo i keimami vei kemuni ena yakavi nidai. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni ko ni sa vosa vei keimami ena yakavi bogi nikua. Na nomuni vosa e dina. Na nomuni vosa e mana. Na nomuni vosa e kaukauwa. Nomuni vosa e mucu na iseleiwau batirua. E gata duadua ga na nomuni vosa na yakavi bogi nidai. Na dina ni nomuni vosa keimami rogoca na yakavi bogi nikua. Keimami vakatusa na neimami bula ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami tamata bula druka. Keimami tamata bula yawa e matamuni na yakavi bogi nidai. Kaya na nomuni vosa ni keimami sega ni yacova rawa na veika ko ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Turaga, keimami vakatutusa tale vakadua vei kemuni ena yakavi bogi nikua. Na yalo i keimami, na yago i keimami Turaga. Keimami sa vakatusa Turaga na neimami bula. So na gauna e yawa vei kemuni ena yakavi bogi nidai. Tamaqu, ni bokoca na neimami valavala ca. Ni vakasavasavataki keimami na nomuni dra savasava. Ni vakavui keimami Turaga na yakavi bogi nidai. Me dua na ilakolako talei vei keimami Turaga. Tamaqu, ni ko ni sa veiliutaki na neimami bula na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata ra duri e matamuni ena yakavi bogi nikua. Tu na veidraki ni bula era lako curuma Turaga, keimami sega ni veikilitaka na yakavi bogi nidai. E dua na ka keimami vakabauta na yakavi vinaka nikua. Keimami vakabauta ni ko ni sa bula ena yakavi vinaka nidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na itukutuku ni qaqa. Mo ni laveti, mo ni rokovi. A vosa vinakataki duadua ga na yacamuni. Keimami cuva, keimami masu, keimami vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca ga i Jisu. Na yaca ga i Jisu, na neimami soro donu, neimami vakabula talei dina e duadua ga. Emeni. Haleluya. Vakavinavinakataka mada na Kalou ena yakavi bogi nikua. Laga tale tiko vei keda e dua na sere ni vakavinavinaka. Haleluya. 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 Suka vei keda na lotu ena yakavi vinaka nikua. tiko vakacegu na kawa tawamudu. Sa yalataka oti ni na lesu tale mai. Ia na kena gauna eda sega sara ni kila. Meda vakatawa voli, meda masu tiko ga. Eda vaka na daubutako na nona rairai mai. Vuravura era kaya ni sega ni dina. Ia mai vu ni yaloqu au reki niu kila. Ni sega ni tamata e lasutaki au. Ni dau vosa yalayala ena yaco dina ga. Au sa namaka tiko na siga koya. Ni na lesuvi au mai na noqu Mesaia. Rogo na domo ni damu kei na domo ni kaila. Ena o meu na soka kei na noqu Tui dokai. Au sa namaka tiko na siga koya. Ni na lesuvi au mai na noqu Mesaia. Rogo na domo ni damu kei na domo ni kaila. Ena o meu na soka kei na noqu Tui dokai. Ena o meu na soka kei na noqu Tui dokai. Ena o meu na soka kei na noqu Tui dokai.